Etu ase market la apple. To itya market la apple la bahar te ki thake etu apni khan ke dikhai dibo dei. Sabi de. Etu ase na. Etu market te enika para na bikiri kuri tu. Etu ki ase jane na najane? Etu ki? Etu candle ase, candle. Wax, wax. Etu ama khan chamra chili kena khabo lage. Kon kon hoile bi. Etu bimar bishi bia ase, etu kha toh. Etu sabi de. Etu sabi. Etu enika ase. Etu sabi na, ama khan khabole ase toh, chamra nubhilai kena. Aro sabi. Aro sabi de. Sabi. Apni khan bi try kuribi de, apple kini kena enika na. Etu bimar bishi bia ase, etu kha toh. Etu jama kurina julai na dikhabi tai ke. To buga buga toh. Etu ami aro etu sabi. Pura etu etia. Etu chulai ase. Etu enika hua toh. Etu khan toh. Chakor di thaka toh. Sabi. Etu pura sapha hoise. Nai, nai. Sabi. Aiya. Sabi. Che. Candle, candle ase toh etu. Wax. Wax, wax, wax. Sabi. Aiya, sabi. Apni khan bi next time apple kine apni etu try kurina sabi de. Apple la bahar te ki thaki ase.